Embaixadór Indonézia Timor-Leste, Saat Sitorus hateten, impaktu husi dezenvolvimentu dinámika demokrasia Timor-Leste mak Parlamentu Nasionál kansela viajen Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba Indonézia. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin nia hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi konfirma konvite husi nasaun viziña ne'e ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu partisipa serimónia toma pose ba Prezidente no Vise-Prezidente Repúblika Indonézia eleitu, Joko Widodo, iha fulan Outubru tinan ne'e. Diplomata Indonézia iha Timor-Leste ne'e hateten, Parlamentu Timor-Leste nia desizaun kansela viajen Xefe Estadu Lú-Olo ne'e sertamente la iha impaktu negativu ba relasaun Timor-Leste no Indonézia. No Indonézia rekoñese ida-ne'e hanesan de'it impaktu husi dezenvolvimentu dinámiku ba nasaun ida ne'ebé mak implementa demokrasia, hanesan mós Timor-Leste. Tentu tidak, ya. Saya berani katakan tidak karena kita harus menghormati posisi Bapak Presiden dan juga perkembangan dinamika demokrasi di Timor Leste. Karena sesuai dengan konstitusi memang apabila Bapak Presiden melakukan kunjungan kenegaraan, pribadi ke luar negeri harus persetujuan parlemen dan tentu kami harus menghormati, ya. Dan masih banyak waktu ke depan untuk beliau dapat, setelah nanti demokrasi semakin berkembang, situasi semakin kondusif, tentu Bapak Presiden Lú-Olo akan dapat lagi melakukan kunjungan, ya, kunjungan kerja, kunjungan, karena kunjungan kenegaraan pada 2018 bisa nanti dilanjutkan kunjungan kerja, kunjungan pribadi, dan juga saya sendiri berharap sekali setelah dilantik nanti Bapak Presiden Jokowi akan ke Timor Leste. Itu menegaskan bahwa kita terus, ya, pada agenda-agenda kerjasama. Tadi juga Bapak Presiden sampaikan apa yang telah mereka berdua, Bapak Presiden Lú-Olo, Pak Jokowi, bahas pada bulan Juni 2018 di Bogor. Kerjasama ini akan terus kita pegang, akan kita laksanakan, dan akan melakukan peningkatan di bidang kerjasama bilateral. Kona-ba kestaun kansela viajen Prezidente Repúblika nian ba Japaun ho Indonézia, líder nasionál no eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sosiedade sivíl sira lamenta ho desizaun Parlamentu Nasionál, tanba hamonu kredibilidade no imajen Estadu Timor-Leste iha rai-liur. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN.